Mitha imu bang hi koiman amu thei poi. Ipau gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Eikhen ponte, imachan jong Pathen ngailutna a konin. Asan sim thei lou, athuh sei thei lou. Ngailu chungnung ichan aman sim thei lou chu. Nangho vana mi thengte ho aloupi jeh neihil thei jong. Leiset amang pan ta aphatna jouse toh, athilbol theina le aloupina se jong. Lei pahcha hi achul ji tai, Pakai bou aphai kati. Leiset gou thilpha le aloupina jouse. Ahoina jouse le muthei jouse sangin. Eikhen ponte, imachan jong Pathen ngailutna a konin. Asan sim thei lou, athuh sei thei lou. Ngailu chungnung ichan aman sim thei lou chu. Nangho vana mi thengte ho aloupi jeh neihil thei jong. Leiset amang pan ta aphatna jouse. Athilbol theina le aloupina se jong. Lei pahcha hi achul Gou thilpha le aloupina jouse. Ahoina jouse le muthei jouse sangin. Eikhen ponte, imachan jong Pathen ngailutna asan jeh sim theilou, athuh jeh sei theilou. Ngailut chungnung ichan aman sim theilou. Ajo ka kap chu ka lungna thim. Nangho vana mi thengte ho alopi jeh neihil thei jong. Leiset amang pan ta aphatna jouse toh, athilbol theina le aloupina se jong. Lei pahcha hi achul jitai, kapah kai bou aphai kati. Leiset gou thilpha le aloupina Chungnung ichan aman sim thei lou chu. Nangho vana mi thengte ho alopi jeh nei hil thei jong. Chule kipatna la, houbung la number 9, Ka kipah e vana ka Pa aum, chuchu hung hintin. Chule kipatna tao hi Pa Letkhomang, Mission Chairman hung hintin. Chule limna thusei ding Pa Thangzalun, insung mipa. Chule maicham luidohna kin hung hintin, hiche hi in neinu a kon Nu Lamkholhing hung hintin. Chule vahchoi la isahpi diuva nungah Vahboi hung hintin. Abana kin thempu tunia kin eilahpi dingu Pastor Lalkhohao Kipgen, Pastor KBC Gambih number 24 hung hintin. Chule in neite phat hung hintin. Abana vahchoi la khat ina ngai kit diu, nungah Vahboi a kon hung hikit hintin. Abana houlimna phat hung hintin. Khotol haosapu, pute phat, chule houbungte phat hung hintin. Kipa thuseina hi Pa Hemmang Bepa in ahin lah ding hintin. Chule kilhadohna le ankong taona hi Pa Khamjang houbung head deacon in ahin lah ding hintin. Chuchu tu sun a ikimanchahna diu program kahin simlahna hintin. Tuhin ibonchauvin ana ding, Pakai jana ana ding u hitin, kipatna la houbung la number 9, Ka kipah e vana ka Pa aum ti chu ibonchauvin ana sakhom u hite. Nang toh jongleng ama nei lungset e. Ama nei lungset kin ka geldoh teng, ka lut kit jitai ama khut sunga. Ka kipah e Jesu nei lungset, nei lungset, nei lungset. Ka kipah e Jesu nei lungset, kei jong nei lungset e. Keiman la ngai khat ana sa thei leng. Leng loupi chungnung mel ka mu ni le. Hichu hiding ka tonsot chulmolna. Jesu nei lungsetna akidang e. Ka kipah e Jesu nei lungset, nei lungset, nei lungset. Ka kipah e Jesu nei lungset, kei jong nei lungset e. Lungsetna le ngailutna dim jinga ina ngailu uva, hingjing kikhel ti neilou Pathen nangman nalungsetna kachan uva neiumpi uva Pakai, tunia jong hiche Lakhan Cottage in lopna kin a hi mi jatpi neipuikhom jeh uvin kipa thu kahin seiyuvin ahi. Hepa, hiche program hi kahin gon uvin jong ahilouleh in neite hon agon in jong alunggel uva agon hijing jongle tunia asubulhing hi nangma nahi jeh in namin loupi kahin pen ahi. Hepa, kaphat kipat u hi nangma mina kipana nangman eiumpi uva, achai tokah nangman eilhonpi uvin tin, athisan mantam tah ilhadoh Pakai Jesu min in katao ahi. Lungmon umtah taona Pa Letkhomang in eimanpi uvin ama chunga kipa thu isei uvin. Tun program abanna chalou hitin, limna thusei Pa Thangzalun insung mipa ama phat nape tau hite. Tuni gal lai, boi lai hijongle, Hiche in lutna, in lopna program a hung adin boina tamtah nei jongle, Houbung Kuki Baptist Convention gambi 24 a Pastor Lalkho insung miten nahung thei jin Pakai minin jana salam kahin bol in ahi. Chukit le gam le nai a hiche in neite ni, insung mite ngailu a hung ho jouse. Ei chu tulai hi mi jouse hi boi ahin. Hitabanga hi mi hi kikhom dinga hi kitahsan behseh lou ahin. Ahinla Pathen lungset jal a damsel a nahung thei jiuvin Pakai minin nangho jouse jana salam kahin peuvin ahi. Tuni nikho hi achesa May tarik 6 nia chu loupi tah bol ding tia hi program in kigong a. Ahinla vangset jeh a, ahilouleh lungthim phamo Satan Diabol natoh jeh a chu hiche program chu ahi ding bol a banga inei lolhing thei lou ahitan. Hijongle tunia hi Pathen mina program ana kigong sa chu tunia hi bol thei a um kit ding jong, ding jin jong Pa Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Nalung u dong mai thei ahin, ei pao a nahol u jong namu lou diu, kol pao a vang namu mai thei u ahi. Hiche Lakhan kiti thuchang hi, thuchang hi dipon, thinglhang langa kakho min chu ahin. Kapu kapa te ho, ahat laiya kho ana bol uva, kho min chu Lakhan ana sah u ahi. Ucha kingailu tah, mi ucha thum hin, ana kitho uva kho ana bol u. Chu achate, atute, atuson, tuson, tuson a chu, puma tua hi, gal, Tangkhul gal a boina um jeh a chu, kho hi hung mang a. Ahile hiche kho hi nung tundoh thei kit ding ti hi kingaito le, kitungdoh jou thei lou a um. Chuta hiche in neipa hi, keiho a dinga, ka inpi pau, ka bulpi pau ahin. Hichun, akho min mangmona dinga chu hiche Lakhan ti, hiche Lakhan Cottage ati. Hichun, ama jal a jong ipu ipa te lungdam inte ti hi kamun, ama chunga jong kakipana kahin phong kit ahi. Tuni hin, thu tamtah kisei henlang le pupa khanggui jong tamtah suhthei ahin. Hichun ahinla, hiche nikho chu ahi deh lou jeh chun hichan chun chai inge katin. Hiche chung chon a chun keima own a, keima family le ka family a konin, Thangminlen, mi upa ka bulpi pa, pachatna, chule ka kipana, kei le ka insung miten jong, khat, ngong ngong khat ka pe nom uvin, hichun, hiche keima ho insunga konin, ka loinu hung in tin. Keiho khang a hi, ka pu ka pau hi, hiche, che in noiya, ani cheng um behseh lou. Atamjo hinkho hi, bi-in le chakhan kiti nahet mai thei, nahet lou mai thei hon. Okhun gam a hung kon hon chakhan ti chu. Atamjo hi lou a kium a le bu nia cha cha kikisa a kicheng chu chu chakhan kiti hi. Permanent in um lou. Khua chu permanent um, thinglhang a chu, gam a chu, chakhan a kicheng in. Hitabang genthei tamtah a hinkho hung kimang ta tuna hi. Che in loupi tah a ka chen nau hi amasapen inpi pa hi chun, che chu ngong ngong khat hi pe uving katin, hung hon o, hung o. Thangminlen, lungset tah in hung dingdoh nan che hi. Nam jouse, pon jouse kan silpi u, kan bolpi nau hite. Thangminlen te samel a hin kei vei an ka hung kilha kit u lang. Tu chu hi Hiche in lut ding jeh hin, keiho insung hi Meitei gal hin in madal doh. Meitei gal hi kan tu kha tapouvin. Tarik 3 a, tarik 6 a in lut ding kiti ahi chun tarik 1 na kahung doh le, kachate ni, mi ni mi thum chu phai a um dan ahin. Amaho bou, u o a keiho se hung sudoh kahiuvin. Hichun a-o dan sese hi, apat pat in iti upai um thei dam ti um lou hi chun, keiho hilai langa hi angol thei a, ka va le chun, a-u teni, Tinneikim teni, Totong teni hung lou na. Totong teni in, Delhi a pat in ticket ahin kapeh uvin. Hichu kachate ho chu, hotia a-u teni kom, a-u teni, Thonglet teni kom hi, mo dal lut jing uva, Thonglet teni hin, aumna ding, atouna ding, veuse amaho in a attach sa bolsa ahin. Hichun, Lele teni hi, nani hung ding doh hen lang, keiva ding hi amaho, amani hi saver tabang hi, huhhingna tabang hi, hichu huhhingpu tabang hi, hichun, hichu napi in, um hen lang. Hung ding doh hen lang, napi in ngo ngo khat. Kuki nampi pumpi pon hi, nangonga o dingin, kan chei uvin chu lungset tah in Lhingboi le, Lele hung lang a hung on lang in. Lhingboi la. Ling lang kikah de. Mary la. Hey, Mary la ham ta. Nunga to. Ka nunga mi ya ka mu lou chu. Ti di lou chu na, platform di lou. Ti ma thei lou chu a. Nang le ki ta na. Achaina dinga kasei ding chun, tua keiho hiche in kitundohna le, hiche in kitundohna le, ima jouse, kadammo kaveiset nau henlang ipi jouse, kakingainau. Itu, icha hijongle, tua Thonglet teni chunga kakingai u ahin, amani hin hatho in kithopi jiu le, amani a, hiche kaboldoh jouse hi, amani credit ahi ti kaphondoh nom, natoh kilhon in, kapha ichan chun chai tang kati. Lim le thu eiseipeh u, Pa Thangzalun insung mipa chunga kipa thu isei uvin, tun program aban a chal kit u hitin, maicham luidohna, Nu Lamkholhing inneinu, ama phat ana pe tau hite. Kin kihong lou le, mi ahung lou le, alolhing lou le, alolhing sa, ahung le, na tu ti ba kipa thu kasei in, nachan cheh uvin, chibai kabol jou pon, tui Pakai min in nabonchauvin, abana, kasei nom tamtah aum, ahivanga, kei alhasam, aliucha kahi. Kabeiseh jeh in thu jong kasei thei pon. Thu kasei jong kache akai in, ahahsa in. Thu min jen hi. A step, a step ma kahung jam, jam u le. Genthei tin chang kathoh uvin. Jumna le jana jong tamtah kathoh uvin. Mi gilou, mi angse, mi phalou kachan nau jong tamtah phante. Ahivanga ken ijat kum ta jong kachapa le kamounu hung kichen in, kapha lele na, chomkhat chu chapang kicheng tabang ahi jeh hon in, inchen khosah hi akigon thei hon poi, ahile kei dinga chu suhchamkim thei kanei poi. Hijeh chun Chatgaina le lhinlelna tampi kanei uve. Ahivangin Pathen thilsem, Pathen khutsoh khat akihi jeh chun, kachate ho khat in, kap kap hi in Pathen a kavet nate. Ahile, Pathen lungsetna. Pasal a hin sempa Pathen ahi. Hijeh a chu pasal chu agui mang thei lou ding. Pakai ijat ham kingapna ahi jeh chun. Nikhat le kigeldoh an ding. Hung phanante kakisong lel poi, tin kachate ho khat in kamu e. Ahivangin keima chu mihem kahi jeh in, kalung athong hih in, kamonu jong ka-oimo pon, kachapa jong ka-oimo pon, thilha hi, ito ding thilha hi, kipel thei lou ahi. Hijeh chun, amani ahung kigeldoh a, lunggel anei lhon le, hung hithei ahi. Eima kigel lhahna louva hin thil ahithei poi, Pathen in jong phatthei boh thei poi ti chu kahin sei in tin, aban pen a, kachapa hi achangseh a peng ahi. Achangseh a peng jeh in ama hi iti sei ding. Vohnou uinou kivah tobanga kivah ahi. Jotpi khat hi jong athei lou. Ahivangin kangaito phah louvin, hitobang in ahin tundoh ahi. Kei asah lai hin kache jin. Hiti hin bol in lang, langva khu nang, langva jong a-eng ho khu khu nang, hitin bol nang, anoi plus nabol le pha le pha ta na, ama in nuisat hi. Hitobang ahin tundoh hi. Tuhin, kei hi, kachamkim jeng pon, apa hi, dam hen lang, akipah ding ka, ahivangin, ala lo, kipah nan tin, kipah e. Hijeh chun, tu, ama bana, ahin sujom ding jong khat bou ahi, khat bou. Apu jong khat, apa jong khat, ama jong khat, khat te kahi ve ke. Pathen thilsem kahi jeh uva chu mang thei lou kahi ve. Kagel le. Pathen in aban ban a hi, hin son son in tin, nante ti hi kakinepna khat ahi. Thil khat hi pha hen vai bol le, ipu ipa jang ko kithoi le ko ti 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 tabang khat jang hi ka insung uva amen. Sei thei lou. Hijeh chun, ma ti ti ma i um le, thilha hi aban ban in, jal jon te ti hi keima lunggel khat ahi. Ahivanga, Pathen lunggel jong chu, kihel kha lou ahi. Pathen a i tao le, thilha hi, ahi mo um poi ti jong. Kasei lou nom in, kakipah lheh jenge. Kahi, kei jong thi jong le, kachapa le kamonu chu, in anei e ti hi, kalungmonpi ahi. Van gam a potdoh ding poi. Kahi amani dinga khopi, Pathen hoitah a nakihol lhon ding. Pathen a nakiphudet lhon lou le. Tua nalungset a namu, nangailu hon jong chu, nikhat le nalhahsam nikhom le nahol le nama, namelma hung pang thei. Nakingaina hon ding adetpi ding le Pathen ahin. Chakate Pathen, thumin kapeh ding nahi hol in namu te hi, ibin kahonpi ding nahi ati. Athua isei uva ijong lou le kana lou ahi tin. Hoitah a. In neilou a nahon a, in nanei hon hi tin thana nanei hon lou kahi tin lou mi. Bol thei, macha kanei poi in. Tukum, nasatah in kadammo in. Ati. Kamonu le kachapan. Kalai puiyin, Niamboi in. Hoitah in eive in. Ahile kahung damtoh in. Damlheng hijongle, hiche laiya ding thei a kam jeh in Pathen kathangvah e. Abana, tuma bana damsel lhon in tin, In jong khat i nei le apha jeng ahi. Thil jong khat i nei le apha jeng ahi. I nei chunga lungoi tah a i um a, i dam sunga hi Pathen kho ding, Pathen a tah a tao ding. Pathen in thil agon ho hi ipi ham, kei thil gon le Pathen thil gon hi itah kitoh thei ham, ipi iti ham ti hi hoitah a kingaito a, Pathen a kingah tah ding hi kahin petna nom hin din ka insung mite. Kasei nom tamtah aum, ahivangin kasei chamkim thei pon. Pathen in ahin gong lele in, hiva ka naopa Ot Khotong jong athi ding sapi tun hiva atou thei, kipah thei ne. Ken, aya chu, heli ne. Ka pu Khotong jong, ima hi pon ti hen nung vei khat te hung ke in. Ati, nangin nei hung pui lou le, iti ka be ding ham kati. Ama, hina chu, ati. Keinin ka be nange. Keini nge, ma nangin na be chu apha ahi. Ahile, ginchat louvin, damsel in Patong jong ahung tou thei in, ka kipah in. Hegin hung ahung lou ham. Tuinom a Hegin ka upa in, i da ka tan. Ama jong achang seh hi. Ama jong adam in ka kipah in, ka tong in, ka naote ho ahi, ka min pha jou lou. Jong um in tin, na lunglhai nau jong ka bol doh lou, ka min tin. Jongle nei ngaidam un lang. Tute, nupa, nupate ho. Ka chonlhing lou nau jong, hot le ma a nei nei lou va, nei hilchen lou va, nei kithopi diu, ka hin tem nalai. Mihem hi, i hot na hi le, i hot kiti hi thil phalou tah ahi. Pathen a kingailu tah a i kihilto a, i kidongto le apha ahi. Seinom in tin, ai ka. Seiding tampi um jongle, tuna, athupi pen a, ka chapa le ka mounu in, leiset gou phatah khat, choldamna ding atundoh, ka kipah e ti chu, ti pen a, hung din lo hin tin, ka seikhel, ka seival lam jongle, nei ngaidam un lang. Ajousang le en, phatecha ini asohkei ding u, phatecha lungmong tah a, i kihenna, i khah nau, i men ti pen avel in, i mi ka kipah e. Kipa umin, maicham luidohna kin chomcha in manpeh nu Lamkholhing in neinu chunga kipa thu isei uvin. Tun program aban chal kit u hitin, Vahchoi la, tuni Vahchoi la in sahpeh diu, nungah Vahboi, ama phat ana pe ta leu hen kipa umin te. Pathen i thangvah uvin chule, hiche in nomtah hin sadoh, ka pi le ka pu. Pathen in phatthei aboh henlang tunia hitobang in loupi tah ti ho thenso thei a i um jal uvin, amani jal in Pathen i thangvah kit uve. Pathen vahchoina dingin, O Pakai, na phattheibohna hi kasim jou poi, kasei jou poi ti lang san. O Pakai, na phattheibohna hi kasim jou poi, kasei jou poi. Sil le chen, teh le chah, sum le pai, aphat chan kangaichat neipe jing. Kakipah e O Pakai, kalung alhai tange. thenso tah hen, kakipah e. Vahchoi la ngaitah in sahpeh u, nungah Vahboi chunga kipa thu isei uvin, ama jong Pathen in phatthei boh jing hen lang. Tun aban a chal kit u hitin, tuni kin eilahpeh diu kin thempu Pastor Lalkhohao Kipgen, Pastor KBC Gambih number 24, ama phat ana pe tau hite. Masapen in Pathen in tuni nikho a jong ama phattheibohna ho mipi masang chujongle loi le gol ho masanga seidoh thei ding le phongdoh thei dinga eikoi jal uvin, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin. Chuteng le anina in, in neipa ti ding ham, A Thangminlen ahin, a insung mite ahin, amaho jouse chunga jong Pakai min in kipa thu kahin phong kit in ahi. In jong in jong ahin sei tauvin, in hi thu hiti tobanga boina umlou ahile, mi langa chu hinso dinga ana um ahin, hijongle boina ana um jeh chun ahithei tapon, hiche lai chun ana kithenso hen lang hile, keiin kana lah jou lou ding ahin na. A program jong kisemsa ahitan, Gambih kin khat toh kitoh jeh chun, kei lai muna jao thei lou ding ka um in, phat ahung kitol lele kit in ahile, Pathen thilgon jong hi intin, Gambih pastor hina in, Gambih sunga in hoitah khat, chujongle in thupi tah khat, lut thei ding le thenso thei dinga keima tah jong chulai muna kahung din thei jal in, in neite ahin, chuteng le tunia hung khom mipite ibonchau chunga kipa thu kahin phongin, nangho jouse jal in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chule athumna in, tuni nikho a eiho lah hung kalsong Pakai a jana chang, houbung lamkai ahilou ahile, nam mina nam lamkai jong um intin, haosa upa jong um intin, chujongle pite pute um intin, loi le gol ho jong um intin, ibonchauvin keima in jong kajanau le kangailutnau vetsahna in, Jesu Christa minin salam kahin bol masapen kit uvin ahi. In kot honna inei masang uvin, Pathen lekhabu thenga konin Pathen thu mun ni tobang kahin simdoh nomin, chujou tengle chun aban ina chaldoh diu ahi e. Danbu nina, bung 20 chang 5 chu hin simdoh masapen inge kate. Danbu nina, bung 20 chang 5. Chuteng le vaihom loi jin jong mipi jah a chu thu asei uva, hitia asei diu ahi: Mihem koi pentah hin in thah akisah a, thenso louva akoi jong, hitobang mihem chu aum ahile, a in lama kinungle kit tahen, achuti louva ahile, galmuna thidanna anei teng, thidanna anei teng a in chu midang dia kithenso ding ahi. Labu number 127 chang 1. Insa a Pakai apan loule, insa hon panna beiya asah u ahin, khopi ngah a Pakai apan loule, khongahpa Mose a janhah khovah ahi. Pathen in athu isimdoh nau ibonchauva diuvin phatthei eiboh peh uvintin. Pathen thu toh kitoh a, thugol khat le ni a insung mite katilkhou nom chu hile, tampi jong kahin seilou ding, sottah jong kahin lah lou ding ahin. Insung mite, adehset a, hiche lai insunga hung cheng ding, chapang jong jao maithei, ahenlang jong jao maithei, minu mipa lhing jong jao maithei, akoi hijongle, hiche lai insunga hung cheng ho a dinga kaseidoh nom chu hile, eiho Christian te lungput ahilou ahile concept a dinga in nom, in mantam kiti hi itobang ho chu ham iti ahile, kimkhat chun chapang ho lunggel tobanga chu, a design ho ahilou ahile akisah dan ho chu, hitia kisa ho chu in mantam ahilou ahile in nom tia jong chu isei maithei chu ahin, chujong chu kada deh poi, anopna le amantamna khat ahin, hijongle hiche ho khallam le hiche ho sanga thupi jo le ahoi jo chu ipi ham iti ahile, Christian te in achenna diu in amantamna ding le amanlutna ding chu koi ho khut a kingam ham iti ti ngai le, hiche insunga hung cheng ding ho, mi nga mi gup jong hi maithei, mi ni mi thum jong hi maithei, amaho khut a kingam ahi, ti chu kahin seidoh nom masapen in, itobanga kingam ham iti ahile, asunga cheng ho chun, hiche in a chu, jingkah seh ham, ahilou ahile, hapta lhun seh ham, nilhah seh ham kihepoi, iti hijongle, Pakai Pathen koma maicham asem jing diu angaijin, chujongle, minu mipa hihen lang, chate hijongle, ama ama room a jong chu, oging hihen lang, oging lou hijongle, Pathen thutheng ho, Bible ho jong isim jing uva, chutengle Pathen henga taona inei jing thei uva ahile, hiche chun Pathen mitmu a dinga in mantam, chujongle Pathen mitmu a dinga jong in hoi in pha hung hithei jin tin, chutengle leiset a dinga vangam nom itiu chu insung nom kiseina ahi toh kilhon chun, hitobang insung chu inei thei diu ahi. Akisahdoh a, chujongle akithengso a, akichen chu achaina ahi naipon, ichen lut nau toh kilhon a chu insunga isei bang uva, hapta seh a maicham sem thei ham, ahilou ahile, Pathen thu jingkah seh a sim thei ham, Pathen thu in isim jou talou ahi jongle, audio beh a chu ingei a pha ham ti ho chu insung mite in, ipi ham, ilut sau, ahilou ahile, ina umna sau hijongle, tuni nikho a hi Pathen mina athah beh a, kot honna le thensona inei diu ahi jeh chun, hitobang lampang chun, i in u hi mangcha u hite, chujongle manggo u hite ti pa chu Pakai mina ikitilkhou nom u ahi in, chule Bible chang kahin simdohna a chun, in akisah chai tengle, a in lut ding, chujongle Pakai mina in thenso ding kiti hi, Jews te a dinga culture khat ahi in, custom khat ahi in. Amahon agel nauva chun, in hi Pathen mina akithenso lou uva ahile, hiche in a cheng ding ho, chujongle a insunga jong chun Pathen nasatah in acheng poi iti diu ham, ahilou ahile Pathen dei bangin akimangcha thei poi ti, hichan gei lungput, ahilou ahile hichan gei sanga chu lungput ana nei jo ahi toh kilhon in, tuni nikho a jong eiho in, in kot honna le Pakai mina thensona inei diu ahi toh kilhon in, in hi, eiho mihem a ding ti talou a jong, gancha ding hihen lang, ahing thei kiti jouse in, ama ama umna ding le, ama ama in ding, agel khoh cheh chujongle, anei cheh ahi in, itobang in, thupi hen lang, haosa jongle, in anei lou uva ahile, ama chu, ipi ham, mipi lhinga jong kisim thei behseh lou ahi in, hijeh chun, eihon itahsan u chu ipi ham iti ahile, muntina Pathen aume, Pakaiyin muntin hi amit tenin amusoh kei e, kiti tobanga chu, in chu ipi ti ba, houin lom loma chu kimang ding ham na, houin lom loma chu man kit na ahile, hiche chu Pathen ihounau, ikivaihomnau toh kikal ding ahi in, hijongle Christian te in khat athen ding dan chu, houin tobang leuva hi theng le, houin tobang leuva ipi ham, jana neitah a hi, imanchah uva ahile, hiche insunga kona chu Pathen in, eihon jong igel phah lou u, kinepna iti diu ham, chule lolhinna iti diu ham, chate a kon hihen lang, eima a kon hijongle, Pathen phattheibohna ho jong chu kichang be inte. Amavang, Christian khat in a in chu ajal uva ahile, Pathen ajal louna a jong sei thei ahi in, ipi jeh ham iti ahile, a in akisahdoh, a in athenso chu koin phatthei aboh ham iti ahile, Pathen in phatthei aboh ahi in, chutengle Pathen in sum le pai mu theina apeh jeh ahi in, Pathen in damna apeh jeh a chu, ama in hiche in chu akisahdoh a, athenso thei ahi in. Hijeh chun, Pathen chanu, Pathen chapa hina in, in inei ho hi, ipi ham, houin tobang, ahilou le, athen ding dan le, aphat ding dan le, ahoi ding dan pa chu, houin tobang a, lutah le, thengtah le, mantam tah a, jana neitah a ibol diu ahi, ti chu tuni nikho a, Pakai mina insung mite ahi in, chule ahung khom u ahi in, Pathen thu toh kitoh a, kahin tilkhouna, hichan chu hung hi intin, tuhin keima in, in kot honna, hin nei inge kating, chujou tengle, eiho jouse thalenga Pathen henga keima in, taona le phatthei thumna, kahin nei ding ahi e. Ibonchauvin, ana ngaisoh kei joh hitin, keima in kot honna kahin nei ding, chujou tengle taona kahin nei pei ding ahi e. Hiti ahi jeh chun, hiche in hi Pathen umpina ahi a, kipah tah le lungmong sel a chenkhomna in, sopi sanggam, chaga meithai agenthei hon, genthei nikho le abel thei, chuteng le Pathen thu toh kitoh a kipuihoina ahi theina dingin, Pakai lhacha Pastor Lalkho Kipgen, Pastor KBC Gambih number 24 in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina honna le thengsona kanei ahitai. Ibonchauvin khut ana beng cheh u hite. Pathen henga keima in taona hin nei kate. Loupi pen Pakai ka Pathen, na lungsetna le na phattheibohna kidang tah kachang uvin. Tulai ka nam sung u aboi toh kilhonin, mi tamtah in a in alou, anei agou, it pumpum le ngai pumpum a ahin dalhah mi tamtah in Pakai, in ngaicha a, in neilou aum laiya, keiho insung mite, houbung mite, khosung mite nangin phatthei neiboh jal uva, tuni nikho a jong in thah kot honna, na mina thengsona nei thei dinga ka um jal uvin, hiti ho jouse ka chan thei nau le hiti ho jouse ka boldoh thei nau hi phattheina ahung kondohna le ape thei Pa Pathen nangma jal ahi ti kahin phongdoh uvin, na koma kipa thu sangtah in kahin phong kit uvin ahi. Pakai ka Pathen, hiche in hi thu ana boi jeh in, insung mite in jong maicham taona khat ana nei uva, ana lu hijongle, tuni nikho a hi nangma mina insung mite in kot honna le thengsona ahin nei u toh kilhonin, hiche in kiti hi asunga cheng minu mipa ding hihen lang, chate a ding hihen lang, koi jouse a ding hijongle, lungmonna mun ahi a, chuteng le nangma thu kiseina mun, nangma vahchoi la kisahna mun, nangma thu a chate kikhoukhahna mun le nangma thu a minu mipa in Pakai kilungsetna hinkho aman theina mun ahina dingin, nangin phatthei neiboh peh uvin tin na koma kahung tao kit in ahi. Chuteng le Pakai ka Pathen, hiche in mun hi mihem hina a itobang ham khat na Pakai, ka dam thei nau le ka lungmon nau le ka kipah nau la mang thei ding, ka mu thei uva kon hihen lang, mihem in ka mit uva ka mu thei lou ho a kon hijongle, nangin nei chom khen uvin lang, hiche in hi tahsa Pakai ka lungmon nau le tahsa a ka hin laise uva, nangma ka kihou thei nau mun ahina dingin, nangin atheng lou ho jouse a konin jong nei suhtheng peh kit uvin lang, nangin avel in phatthei neiboh peh uvin tin na koma kahung taovin ahi. Chuteng le Pakai ka Pathen, insung mite in jong hichan geiya nangma phattheibohna achan uva, in thupi tah alam thei tah uva ahile, aban hi nangma koma kipa thuseina, nangma thangvahna, nangma thu simphongna, nangma thu toh kitoh a kikhoukhahna mun a hi, jana nei tah le ngailutna nei tah le theng tah a ahin manna diuvin, na sopa keima in jong insung mite a ding kahin taopeh kit in ahi. Pakai adehset in, hiche insung hi na sopa keima in na mina ka thenso ahi toh kilhonin, apam lam a pat loi le gol ho a hihen lang, sopi ho a kon hihen lang, asunga cheng insung mi ho a kon hijongle, nangin na deilou, atheng lou kiti ho, kidonna mun, kinehna mun, ahilou ahile kisuhbohna mun ahilouna teitei dingin, insung mi ho jouse lungthim sunga Pakai nangin tuni a thu kisei ho le na henga taona kimang ho hi ahin geldoh jing theina diuvin jong kahung tao kit in ahi. nangma lungsetna jal a, na phattheibohna kidang tah kachin u toh kilhonin, maicham jong insung miten ahin sem uvin, hiche maicham hung kisem hi, nangin gimnamtui bangin neisanpeh uvin lang, neilunglhaipi kit uvin lang, ka maicham u hi Pakai, nangin nasan ahi toh kilhona, mabana kadam theinau le, mabana kalungmon nau mun ahi bena ding le, hiche in hi mi gucha, mi chom, mi phalou, amaho a kona jong kivendoh jouna muna neisempeh diuvin maicham hi nakhut thenga kahin lhan in ahi. Insung mite thalheng ahin, ahung khom ho jouse thalhenga keiman kathumpehna le kataopehna nahenga, oginga kataona hi, katahsanna lah a, achungnungpen le asangpen, Huhhingpu Jesu Christa mina neisanpeh dingin nakoma kahung taovin ahi. Hichan chu keima phat hung hitan. Khatvei, keiman plaque ni hin simdoh kate. Lakhan Cottage, nalampi Pakai jenga lhunglhun in, ama jenga kingaijin, aman nabolpeh nante. Labu number 37, chang 5. Inaugurated by Pastor Lalkho Kipgen, Pastor KBC Gambih number 24, Kipmunnom Village, dated 29th December 2023. Hiche chu Songphenga kisun thucheng ho kahin simdoh ahi e. Kipa umin, tuni kin ahin lahpeh u Pastor Pu chunga kipa thu isei kit uvin. Tun, program aban ana chal kit tau hitin. Inneite phat, Pa Thangminlen akitin ama phat ana pe tau hite. Ideisah program hiti le ta ana kigong ho. Ana kigong in, ahinla, eima bol thei imacha umpon, Pathen, ijakai bol thei Pathen in, mihem hon ilunggel u igot nau, aman ahin puilut, ani pu chan gei ahin puilut thei jiuvin, amasatah in, hitabang phat pha eipeuva Pakai Pathen kahin thangvah masan ahi. Chule, boina jat chom chom tampi um jongle, nakin ho nan dalhah uva, keiho insung program neihin opi jiuvin, ahung ho jouse chunga jong kipana kahin phong in ahi. Kakipah lheh jeng in, ahung ho kavetna hile, tuchung hi mi jong kaha kou hon pon. Kakou hon lah a 100 lah a 90 val hi nahung. Kakipah, alolhing kakigel e. Nangho jal in nangho gel in Pathen kahin thangvah in ahi. Hitin thu hi kasei le, amasapen in, kei vang Pathen chunga kakipana bana hi, haosapa chunga hi kakipana hi. Kasei chim thei pon. Keini hin, hitin kisah hi, mihem aheman lou jong um ding. Keini jong kakilungdon ham in, insa ding jong kana kigong behseh hon pon. Ningkum October hin Lamka lang kahung. Hilai mun hi kavet le kadei. Aya, anei ana um ahi. Haosapa hi kapupa ahin, kache in, he pu, lai mun hi kadei e, kati. Nasah ding le kapeh ding ahi. Ningkum October hi kalah na hi. Kasah le ding hi napeh popo le kati. Ahile aman jong, kanite ho ahi. Ama hi Kanan veng langa hucheng ahi jeh a, nasah lou thotho ding le, katupa kapeh ding ati le, aman jong pe tan ati pan ahi kei. Aman jong tahsan tai ti jeh a hi kei jong hin October a kalah hi sum nei jong kahi poi, chunia lakh 1 lele kanei. Ahivanga kapu jong tahsan tai bol jeh a chu, kanei tham chu kadalha a. Tukum sung nge nge kasuhtheng ding kati. Ahivang chu Pathen lungset in Pathen kalampi gong in 31st December ni kakisuchai ding. Hiche dungjui chun, ningkum, aman kapeh masang vang chun foundation hi kabol e. Kapi chai chai, date 5, January date 5 nia pat a hi kapatna. Ingal lou tang asun ajan ti ti hi, mistri ho khong ho mi 30 lang bi dan. Ta mistri ho hi asun jan a ta chu ka bui ding hepi to kati lou ve. Phai langa kapansa in, phansa ni le kahung jin mistri ho kahung ve ji. Ati chun May tarik 3 a hin i theng in program kan sem in. Tarik 3 ni hin, amun a hin mi mistri jong dimsetna kato le, ni ha lang boina hung kipan le. Tarik 6 ma chu kati ji uva chun. Asun jan a ta chu kabol lou le, May tarik 3 nin boina hung kipan in. Ahinla, phai langa in kapansahna kigo thei lou jeh chun, kati kan pa toh maicham tabang khat kasem in kana cheng lut le. Pathen in koi koi ni program hi, kei hin kagel dan a hi, hiche maicham sem jong chu phakhop talou ham kati le. In neinu in, Pathen in phattheina bohna chu, taona na man a jong chu kichai thei nai. Hijongle, hing ikom khat le ni beh toh thangpah me khat beh ni a phai lam. Ahilou le, program khat igot na ipi sei ham. Ati ten kagel le. Kei abul a hin ngom behseh lou kahi. Jan hi khat ding chun in convince, jan hi khat ding a pat a kan kit na, ka insah toh kibang tah le ka program kit. Ati hi hi. Abana, ijakai a ei support ka u teni ahin, khosung mi ho ahin. Hiche khosung hi mi kalhom vang uvin kakithoto uvin, nga katoh jongle, eihung boipi jing kei uvin. Ati hin. Imacha vat lou beh tui hen lang, ipi hen lang jongle. Hapta khat na hi kei hi Saturday ni le bou kahung ji hin, adang a hin khosung mi hon patah in eina vettup pi uvin. Thil jong imacha aboi umlou beh in, amen le khosung mi ho chunga jong kipa thu kahin phot in ahi. Chu hin tin, abana, tuni hin, sei ding agel hi atam e, ahivang langkhat a agel ahi. Kasei ding ho jouse hi, sei, ipi ham, mihem kahina hin kei hi, thusei them lou jong kahi in, kalunggel bangin kasei thei pon. Hiche in kasah hin, koima chan jong itahsan lou ding. Ahivanga hi kei hin, leiset a eina tilkhou khat, tuni hin ana um tapon. Nancy pa. Ama hin, eina tippi jin. Thangminlen kum 40. Ha, hilin ini hil jing. Ka u teni ini hil pa, Nancy pa. Nasatan. Nasatah in eina guide in. Tuni hin ama um le. Nama kipah ding ahin. Um tahih jongle, nama chunga jong kipah thu kasei. Tuni khoa hung kalsong, ka pute hen lang, ka nu ka pa, in le kom ka loi ka pai hen lang, ka nu pate hen lang, sun ni ngailutna hung soh kei uvin. Chung uva kipa thu kan sei e ti chun pen thu ka sei thei poi. Ka sei khat, keiman kipa thu toh in ka sah dan ka sei. Chu chang chu hin tin, keini insung a ko din kipa thilpeh neo neo ka nei nom hon in. Mary hung dingdoh hen lang, chu program chu nei hen ka ti. Masapen in tuni nikhoa hung kikhom ho jouse naboncha chung uva kipa thu kahin sei. Keini insung hi igel le lhaset bang aum in. Hijongle Pathen panpina jal in tuni nikhon hitabang chanpha kamu thei jeh uvin amasapen in Pathen kathangvah ahi. Ka inneipun ahin sei tan hijongle, ken jong avel in hin sei kit ing kating, amasapen in kipa thilpehna chung hijongle, ka kipana hung chamkim theina dingin themkhat kahin sei ve nom in, hiche lai khosunga ka pu ngailutna jal in, chungleng uva chu tabang in hinkho kamang un, hijeng jongle, ama ngailutna jal in hilai mun a in lim noiya cheng thei dinga ka um jeh in ama chunga kipa thu kahin sei kit ahi. Kipana jal in ka pu jong thil khat kahin pe nom ahi. He pu, ka pi toh hung ding un. Abanin tuni nikhoa kin thempu lahpeh u pastor pa. Abanin tuni nikhoa chulai a, amalanga eitohpeh u kapu Totong le kei dinga thu le la aboi jeh in Gangpijang langa kapate ho, kapute ho, adang jong ahung jou tapon. Tuni nikho hin chulai a kapu ahin, kapa ahin, phun khat khat kahin seipeh u. Abanin kapute ni insunga pasal chang khat ahin hijongle, ka ute ni hi asopi, apenpi pasal um jongle, amanin eingailut tabang jong eingailut ding umpon tin. Kei jong insunga hi jachatna le lhasetna le kipana nikho hi lhom jo, genthei hahsatna nikho hi tamjo ahi jing kei ahi. Hijongle insunga apenpi, pasal apenpi in angailut sanga jong eingailu jing un ka ute ni chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Amani jong thilpha, kachung hona thilpha abol a. Tuni chan geiya, ima jouse, ima lam jouse, kakipa ni hun hen lang, kalhaset ni hun hen lang le. Tuni nikhon hilai muna eihung lhahpeh kit theina lai jeh hun in amani chunga jong kipa thu kahin sei nom kit in ahi. Chagate, insung hahsate, vejou jing unu upa hijing hun hen lang. Tuni nikhon kipana jal in kipa thilpeh kahin pe nom in ka ute ni jong hung dingdoh un. Abanin mistri teni, mistri teni tile, Hahou le Thangcha amani hi atohna huna, in hi ve hon le chun, ahoi lai namu jouse chu amani bol ahin, ahoimo lai jouse jong amani bol ahita. Amani jong pon khat khat kasilpeh nom ahi. Abanin, tuni nikho chulai a thu le la boi cheh in hung lha jou ta hih jongle, ka u Chin Moreh a um ahin, ima jouse, ka hahsatna hun jouse a ei kithopi jing hun ahin, keini dinga suhmil thei lou ahin, ama hung thei ta hih jongle, chapang ho achate ahung in chuchu nei hung lahpeh nom. Pam langa um hoi tan tin keiman ol in pe tange. Abanin tuni nikho a vahchoi la ngaitah isahpi tunu Vahboi. Abanin, keiho, kapa tile katehpu in penpi numei khat seh seh ana nei in, hiche kani chu, kani le kagang jong adamsel nalai hin, kani le kagang jong pon khat kasilpeh nom un e. Heni, kagang toh hung un o. Abanin thilpeh pe jou hih jongleng tuni nikho hi U Kim chulai a ka insah ho ahin, ama insunga dinga tucha jong ahin, tuni nikho a mipi hung ho jouse cha tuitah idon u hi U Kim in eihin pohdoh pi hin ama chunga jong kipa thu kahin sei e, tuni nikho a keinin kipa thilpeh kahin bol lhon ho. Nei ngaidam uvin. Ka kijih doh ahin, ti ka vetna, ka chu le uvin. Houbung ho jouse chunga kipa thu kahin sei, fel tah in, ima jouse lolhing sel in nei bolpeh uvin. Achaina pen, amasa pen a ka kijih in, ka hin nei na ngai them uvin, houbung ho head deacon pa, secretary pa toh ning la. Kan kama, kipa thu kan sei ham le, kipa thu pi kan bol ham chu chan ham chu kan tin. Ka bol lhing lal ham, ka sei khel, ka sei bal ham le, ama le, Pathen min in, ngaidam kan thum e, kei tuni phat chan chu tan chu. Kipa umin, in neite phat hichan chu hung hin tin, tuhin program a anam lou khat ana chiu hitin. Koi tabang ahung gamkon ho, kipa thilpeh pe nom aum le phat chomcha ana hung u hitin, houlimna phat vang hilou ding, koi tabang kipa thilpeh khulanga ape man lou aum a, ape nom nalai aum le phat chomcha khat ana hung u hite. Ka kipah e tuni hi. Ka kipana chu adang ahipon, Thangminlen te hi. Khokhetna, Lakhan a ka nom u ahi. Tunin Lakhan hung kijih nai le, Lakhan ka chen lai ka geldoh in, tehse ho jong geldoh um in, ka lung ahel ngam e. Hiche hi chun tua khulanga ka chen lai u, ka gel a ka hi le. Tua sum le thi kigom a in hitabang asah u hi ka kipapi behseh nai le. Ken jong kipa man chun adang ima ka bol thei pon, pon sil khat pe nge ti hi. Ahi e. Kimu doh tin pon sil kan pe jong le kichai le ti. Dek doh ni. Kipa um behseh e tuni hi. Insung mite jouse le a unau hin hitabang ho hi aumna dinga itaona ho chu tunia hi avui lhungin ichang uvin ahile, chijeh a chu chang khat chang ni hijongle ponsil toh gom a kan seidoh ahi e. Ken jong tuni a, i teni Thangminlen ahin, Mary ahin, in thupi tah a, Pathen lungset a jal a sahdoh thei a um lhon a, achen lut thei jeh uvin kakipah in, Pathen kathangvah in, amani ahin, chule achate ahin, asunga cheng jouse Pathen in phatthei boh tauhen ti chu chomcha kaga sei ahin, neocha hijongle kipana jal in ken jong pon khat kahin silpeh ding ahi. Amen. Tun program abanna chal kit u hitin. Vahchoi la khat ana ngai kit u hitin, vahchoi la in sahpi diu nungah Vahboi ma phat ana pe tau hite. Tuchan eipui lim bang ka bel Pakai nahi. Hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eipui eiveng Pathen, na phatna le nei khohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Lamtou a nei tuh in nei kai jing e. Golsi tang sin sin la eiveng nangma nahi. Thina thei mun tamtah lah a, eiveng bitna, O ka Pathen, nei puihoina akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna ka lhung jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi kahim, O ka Pathen, ka insung hi ima hilou. Hichan chan a nei puihoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, nei puihoi dan ka ngaito le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Eiho jouse a dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Vahchoi la ngaitah in sahpiu nungah Vahboi chunga avelin kipa thu isei kit uvin. Tuhin program chu ivet le houlimna phat akiti in, hiche masanga hin phat thum ahung um jeh in, Pa Thong le inneipa dinga a upa ama phat chomcha ana peu hitin, chujou le program in atol kit diu ahi e. Tuni Lakhan Cottage program lolhinsa dinga hung kalson nu le pa te, pi le pu te, ibonchauvin, ken jong, keiho insung in jong kan salam uve. Kipa um kasa lheh jengin, itobang phat pha Pathen in eipeh u hi. Amasa chun May lha a program ana sem masat u chun keiho jong ticket ka kahsah u ahitan, ahinla boina ho jeh in ahithei tapon, tunin ka chate ho jong khatcha pang thei pouvin. Keiho hi nei het dinga, helen dinga, a unu loipa kahi in. Pathen lungset jal in, pasal thum toh numei khat kahiuvin. Naote ho chu thanom soh kei uvin, eivang hung thei tapouvin. Hijongle chu phat dungjui himai intin. Tunia hitobang in loupi tah thenso thei a um nau hi kagel in. Kageldoh khat chu ahile, ka pu Jangkhopao hi mi phatah ahin, nahet soh kei diu ahi. Kapi in, napu phabehseh in nahi jongle, mi nathum a le pe jeng thei ahi ti. Asagao a 20 le lem jongle, mi nathum a le pe jeng thei, hitobang a chu khankho nunkho dimset ahi. Tunin, Helen le Mary in hitobang in loupi tah asah doh thei ngan hi kagel a kahile. Pu Jangkhopao ana phatna thilpha tamtah ana bol ho chu, tunin Pathen in Helen le Mary chunga ahin le un, aman hitobang in mun, ahilou le in loupi tah asah doh thei hi Pathen jal ahi, tin, chuchu kaphongdoh nom in, keiho insung in jong kangailut thilpeh neocha kanei nom in, chun kanu hung tin, Amasan in neinu kapi hung ding masan tin, chu thil neocha ngailut jal a kahin pe hon ding. Tun Helen le Mary hung ding hon in lang. Ka chate ho, hung theilou phat uvin ka chapa, anina pa, Bhubaneswar a um ahin. Ka pu le ka pi chu frame khat nana pe diu ahi tin, ahin sun in. Tuin kah a chu ka galah doh ahin, hin simdoh kating, hiche hi keiho lah kahung thei pouvin, ka pu le ka pi frame khat nana pe diu ahi tin. Hiche a asut hile. Hiche hi ka chapa, anina pan, aman ahin sim, WhatsApp a ahin thot uva, in jua chu ka print doh ahin. Hiche aman asut hile. Look at the birds of the air, that they do not sow, nor reap, nor gather into barns, and yet your heavenly Father feed them. Are you not worth more than they? Chomlam tah sei ding chu, chungleng vachate hon tu jong atu pouvin, ahat jong ahi pou, ahat jong ahat pouvin. Ahile amahon, hitia chu neh le chah kimu thei uva ahile, nangho hi chungleng vachate sanga mantam jo nahiuve ti chu alhangpi ahin tin, ti hi api le apu, atute hon ahin thot mong mong ahin, ti chu amani kahin pe ding ahi. Hichan chu hin tin, kakipah e. Phat chomcha hin lahpeh u Pa Thonglet chunga kipa thu isei uvin. Tuhin program aban ana chal u hitin, houlimna phat akiti in, amasapen in houlimna phat in lahpeh ding uva khotol haosapu ama phat ana pe tau hite. Amasapen in tuni nikho hitabang phat pha, phat hoi eipeh uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Adeh in tuni nikho kagel a le ken jong katupa, tuti jong leng kei a dinga hi kasilpi sungkon momo hi kin ahi. Ahi chu kapu Sempu, kagang Sempu hi, ajinu hi, kaninu si hi, keiho dinga kani ngai ngai ahi. Ahile, amaho hin lakhan in pu uvin. Keiho hi Phaisat te, iti chu kahi uvin. Phaisat te lai jong chu Seyang te, Seyang te chu keiho kahi uvin. Abana Matiyang te, Matiyang te bana Lakhan te, Tuikong te tia chi. Ahile chu ahi, Matiyang te nung sunga chu kin chun kit uva amaho hi Lakhan apu uva ahitai. Hiche kaninu chu Lakhan te, ahaosa pau kicheng. Hia chu amacha ka u Jangkhopao chu, amacha chu tahi Lilin hi ahi. Chule katute ho ahi. Adeh a chu kei a dinga hi, Maokol kachen lai uva chu, kani momo hin lungset ahi. Laltah Ukhrul a kiche a le ama hin anthom nahon ji. Anthom chu kani apa lou a le ama chu nom lou ve. Lulu noi lang jal ban yon pe gu na hung lai tang anthom ko hal me anthom ne sa thei thei. Kalal ding ho cha he nei. Ama hi mi neo mi kang se se hoi tho hi kani. Hia chu tama chu kum ja nung khat chu Maokot, Sabu lhang ahilou le, khuchi Singcha lhang kiti u. Ineo a pat a hung kijan a, Ukhrul khu ni ni lam ahi. Ahat ho chun, ni ni ajon, ahat lou chun, ni thum ajon ahi. Hiche lai mun a chu lekha sim ngen a kihi in. Ukhrul lamkai a. Amun hi ahahsa in, agam hi ahahsa in, education lam a hin kalhasam uve. Ahinla kasei in lang kong na hi. Ukhrul District kiti chu mo ana gel u. Keiho Ukhrul District hi sulam mi chi na, ahsi lekha them kahi uve kati. Khankho nunkho hena kahe uve. Khankho lang nunkho lang kiti phat chu koima in pha lou mai thei uve. Lekha lam a hi kalhasam jeng uve. Hijongle lekha lam a kalhasam ham ta kigin le langa MLA kai loi kaum kit in, minister, cabinet minister chan ngei katuh kit uvin la, athem pen dan in kaum kit uvin. Hiche jouse ve nai le, Pathen thilgon ahi. Hichu tuni hin, hiche lai mun hi gel jong kana gel kha lou ahi kei. Kamang a jong kana pet met lou ahi. Ahinla Pathen in kataona asang ahi. Nachang kana khe a, chate vah ding kana hisap ma. Tua nachang kapan uva la kana ju ho kagel a. Kahi teng le. Tua chu hampoh louva Pathen koma katao ahi. Pathen, hiche chate naote tute, ahilou kaji kacha kavah sangin kahinkho lah lou pen. Tia hi kana tao ahi. Ahile, Pathen in kataona sangin, ajing hapta khat jouvin hall ma hin, MP fund lakh khat le sang som nga in pe ne. Hiche a pat a chu, hung kitou, dil a hiche gam jong hi kana nei kha ahi. Hia chu, um te hi jong le hall ma, tun sang gei hi ken kamil thei pon. Chule, hiche tabanga chu hiche gam hi kabol kona chu insung mi jong hol eiti lou ahi. Ahi chu Meitei la, Meitei chu cheng khom. Meitei te bol dem lai hi. Amaho jong khut anei, kei jong khut kanei. Amaho jong min ha nei. Ikibolpi le kichai jeng chu matai hi. Kalen lut e. Kalen lut lai tah hi. Meitei ho hin, lah lu cheng ho hi, abong ato pe na. Ano no ma bol he thim pe. Kalen lut lai Meitei khat hin. Hitabang ding na na chi gel hi. Ai, chamchang kipo khu kalei tu la hung. Ahung khu. Kadai di gino. Manipur dagi di. Mina hang, phajana hangdana, khumdana ti. Nathu jaobra kachi le. Cheron, podon, mithi kavet nom e kati. Are cha chu ama ya. ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯕꯨꯂꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯤꯆꯨꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯟꯕꯣꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ, "ꯑꯁ, ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯕꯨꯂꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫" Itachu kong tu bol, kong tu bol le mei loi hung, hung khi, hung khi rim nim tachu. Tawa chu, khu le ve nang kisim thei nante ti kha ti ka lungthim um mai. Tachu khu hi chi hi, hung kibol a hin. Athem pana chu, kipmun nom kiti vannoi leiset pumpa ho le, kipmun nom um lou e. Abang in ho kip, kipmun nom ham ati hin na. Hilou e. Kip yan yang pang lou, ho kip yang pang lou. Ajeh chu, insung kiti hi, thil khat um ji. Insung a hi i lhaset ham ahilou le, lainat ham ham ti le thil khat i gel teng a kigel doh ji. Hia chu Pathen in akho hi kipmun nom sa ati. Hia chu kipmun nom kasa hi ne. Hiche chu na sa piam ti le, u le nao, sopi sanggam, chi le nam, hia kai kikam hen, kikim hen lang, nomtah in Pathen kihou hen ti pa chu. Chu ka vo khoma kipmun nom kasa hi. Ya, chi le nam jong ka kikim dih dih uvin. Phung le jang ka kikim dih dih uvin. Ya chu, hiche hi, amun hi kipmun nom kasa hi. Anom anom ding, Pathen phatah a kihou ding ti pa hi. Chuchu hin tin. Chule hiche chungchang a hin, ka tupa hi asei ma bang chun, He pu, hilai mun hi, hi chu sa. Ken Thangminlen hin, choi u diu momo a ka gel lou chu. Amun a hi, ka tahsan lou chu. Mi tamtah ni lhep jeh chu na. Mi ho hi kibo tahsan thei thei lou ta chu. Chai hi, Lilin in, He pu, kei ni pe thei thei de, ti na. Pe dinga chu lom nahi. Nasa de, nasa lou dam thei ngai. Ala chu ma. Kasa de, ni pe pu ba kasa. Ai mo chu ti a hai ta lou chu. Ka naonu ai kit ta chu na. Ala ka naonu in kei khut a koi. Na lo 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 ta. Na ju na ju na. Sum hi ani pe pu la kho ta pui ti ta chu. Ama chu lakh 1 le 50,000 ka na pe a lakh 9 ka pe ta chu. Anaonu chu, ken 13 a ka kho na. Sita wa chi kivei so te tau chu. Ai chu Pathen thilbol mama ahi na. Ai le kan pi la man jong. Akipan jing in, in hi khat ni kisa chu lai, lai. Sabon na eviction bol a. Lagan pa gan sai. Ai, ka vet dan, ama kei ka bang. Kei jong jing ka sa lai hi. Mi jousen, le hu lo lang sum kilai. Ina sa ram ti mo le dan, mi tei mo chu na. Sa chu kei na. Pathen a me, ti. Ani ta sa chu, Pathen tha na kisai ve. Ai na. Hilai hi Pathen tha na kibol ahin. Chule, hiche jong hi. Atupa se la Pathen in phatthei boh nai. Pathen jao lou chun masa kibol doh lou ding. Hia chu. Kei hin, mi jong itobang hou jong le ot lou. Ahile, mi hi itobang nei jong le kot chom lou chu. Chule ama chunga jong hi thangsetna ka nei lou hi. Aho ho chunga jong thangsetna nei lou. Hitobang a hi hinkho ka man hi. Engsetna kiti hi ka nei lou hi. Hia chu. Mi kei khat in asei in, "Ei, chute khu, hiti tin, WhatsApp nam ve khat te," ti a mi tamtah hi. Kei chu jong chu ka hi lou hi. Hia chu, atupa hi nga, hoi, ta na sa ding, building na sa ding, achung langa dan na bol a, chaphan lon na nei de hi, ka ti. Chu langa ho ka to kha lou lai chu, ngalung. Ngalung le, ngalung hi lai chu langa chaphan ka don don jing han de. Ka to to jing han ni, ngalung ka ni. Hia chu ka gel in, gal ahung kit phat na hi ipi ti ham tile, in le lou ho hung kihal dong ti pa hi i lung hung ma. Cha chu chate koma, "Pot lou nam bol loi tau la." Ka chate ka ti hi ta chu na. Ka chate ang pasal di me ka tu le eu jal he ka ti na. A chu in le lou an hal lou le. A chu ken hilai hi. Kimu nom kiti hi koima chan hal lou di. Pathen in i umpi, ani ti. Pathen lungset in tun chan gei in, kimu nom hi boina imacha um pon. Chule, jet le vei jong hi ka seiset na jong ahipon. Kum khat a hin mi khat khat ni ni thi peh u hi. Ken lai kabol a hi kum 10 le tu hi kum 4 na di ta. Mihem khat cha jong athiam bang kaum poi. Nasatah a doctor hi pua accident a, ichan jong khat kaum poi. Kei bou hi golui hon kum 5 lhin le khobol pa ham ahilou, khobol te ham khat chu Pungbul mun atiuvin. Hiva khun haosa te athi teitei e atiuve ti. Hichu chu kahen. Ahile, kathi lou vang a chu gari ni tai. Kakhut na hi bong a na. Chi hi um nalai chi. Ahile, tabang a chu song kaphua hi, khosunga hi, kho kibol ding ahile, kapute ho khat asei chu. Kum 5 hi, haosa te hi thi teitei hi, Pungbul lhoh kiti ham, mut kiti ham. Ijang thi teitei hi. Ahile ipi kibol le pha dem he pu kati le. Mi khat in golui hon asei in. Hiche chu nabol ding a, nanu napa ho lhan nasep ding ahile. Jan khang le, chen lang. Nachang khat hi, bu in. Tobang in lang. Nalhan song phuna ding a chun. Jan 12 ahile, 12 ahile, kavui in ti chu. Chuchu nung heilou ba nung kile ding. Pat ti man ati chu. Jan lang a mi ya ding sei, athu khalam phala ti, lung chu ti tho chu na, akoi koi a kiti ya chu. Thu khalam phala chu. Ya chu, jan a hi, akithor, koimacha hetlou ba hi. Anoi langa, nachang khat chu kapu ta. Kapu a, kan ten to ya chan ba ba. Hilai kasong phuna ding ahi, jan noi a kache a. Kalei a, achunga. Kadal den tai. Chung le noi a hi ang le. Hiche gam hi kadal tai, kata. Ama sei banga chu. Kavui a. Akinungle ahi. Kanungle a chu, kati ati. La lo, iti ai. A chu, kavet na le. Kum 5 hung lhin dinga chu, hung na mo chu. Akigin mo chu. Ahivanga chu kum 5 chu hung lhin ma chu, kithi talou na. Akithi lou mana chu, aman, aman, aman. Ka kum 10 le kum 4 hung di tan na. Pathen lungsetna thi khat cha jong um lou hi. Ahile hiche golui hon thu asei ho hi. Adih, ta kapang e. Tia nung thu hiche. Hia chu, tuni jong, khosung hi, keima hi, imacha hi, hijong leng. Kachenkhompi ho hi, adih a. Pathen a kakipana chu, junior senior khat cham lou hi. Chule number 4 kiche mana, ahilou chan gei mana, athang adol a um kiti khat cham pon ahi. Hiche jal hin Pathen kathangvah in, chule thupem kiti chun, khosung khat a thupem kiti khat um in. Thupem na koima cham pon. Amaho nasei jong chu ken okay mo ti jeng na. Aphat le phat lou thu don lou ve. Hiti di hi ti le, kho hi ti. Ahilou, kei jong hiche ti bol bou kati le, aphat a ni kei lou, hiche ti bol ta bou kati le amaho chun. Mata sei lou ba, abol kit jeng u. Hia chu Lilin le Mary jong hi, kakipana ding in. He pu, he pu. He pu kei hin langa hi, he pu ti ding kanei lou chu. Abon jeh kaprang lhang, sai hen lang kiti u se bon, he pu, he pu ngen hin tin, ken he pu kati ding um lou, akho, akho chu. Achu, itu tengin hin tin, itu tengin la thusei ha hin, pu ro ro kum ding ngai hin. Achu, ai pu ya tuni hin, kakipah hiche asa ni. Hiche sanga ho jong phalou jong min saro nante. Hijongle, eia dinga chu chaga genthei dinga chu isang hi. Aloupi mong mong tai tahsan thei ahi jengin. Hichun, Lilin le Mary jong, Pathen in phatthei boh intin. Chule, kei jong haosa khat a kadin tah jeh chun, na. Ama jong haosa ahi. Ahijongle ama khu chu adalhah ahi ta, um talou ahi. Hia chu haosa hina chu, amelchihna, ahetna chu, haosa khat hina chu, ponsan khat kasilpi ding ahi tan ahi. Hichun, ahanung in lang, ponsan khat kasilpi ding, nang hung ding lou. Mary le Lilian, tuna pat a na kipana chu tai kan hu rei tai. Minister hon abol lou lou e. Hiche chu tante. Pam. Na in neipi u Khotol Haosapu ama chunga kipa thu isei uvin. Tuhin pute phat akiti in, pute phat ipi masang uvin. Phat thum hi mi ni aum in, phat lha lou ding ti jongle phat vang um lou jeh chun, chomcha cha hijongle phat na lhau hiten, amasapen in Pi Lhinglam, in neite dinga aninu, ama phat ana piu hite. Hilou lang, kei jong chomkhat chang hi kasei nom um e. Ngailutpa, ithei na le aman. Kan tiu in chen thu hi, aning ka thei hi. Kei vangin kaha thei hi. Ama hin, Pathen gam bolpi jong ahe na hi. Hicha apute, aboncha apute, khulanga Pathen gam a cheng ahi jeh chun ama hi, kilong hin, kei vangin kathei pa hi in. Ahin kei kan thei thei chun, a kei hi kasena pen a, in idoh uva hitan. Ken idoh u jong chu kathei pon, itheisah pouvin. Ahivangin kapa hi, haosa khat na hi jeh in, ama hi, cha tamtah ana nei ahin. Acha hi asim hon le, 12 ahi ti hon in. Adam changa thi hi, tamtah kahin keiho, kei le Letnun le Papa hi hingdoh kahi. Ahivangin, kasopite ni jong, tuchan gei in um tahih in, kei le le hi, amani lah a tah pen kahi. Kei hi kahing hamham in. Ahivangin, Pathen in, Thangminlen hi, ama le le hi pasal in ahung peng in ahile, ahile, kapa hi, ahile, achate jouse, Kau Thangpuyang ahin, Kau Jangkhomang ahin, chule, khat chu koi hitam, pasal thum ahin, Jangkhomang ati ti ve, Thangpuyang Jang ati vang. Mi thum hi thi rang ahitan pasal hi. Ahivang hiche nung kei ahin. Kanu le kapa in, cha kinei nei jongle, athi ding bep kinei la tante ati hon a kilhasih, kakilhasih lhon e ati. Ken ima kathei poi, amani sei sei kasei. Hiche chun, tuti khat hin, kei hi hung peng dan kahi. Kei hung peng jouva hi, Papa hung peng ahi. Papa jouva hi le, Veilun ahung peng. Aveilun chu kapa Tongkholet in amin akilan. Akipun, atoipi le le ahom tho behseh. Akihou jouse, athi jou kei phat in, kanu hin, nangho jong hin, phaten nahing doh nadiu ham Papa, Lalam, chule, Letnun nahing doh nadiu ham, im hi, im chen u ahoi hi pe e ati. Ati chu kikhoto kei in, tuti khat in, kapa hin, kei vang kathei poi. Kapa hin lhakhen kaman bol in ahile, lhakhen kaman chun in tol ha ven. Akei jong, chapang chakhat tina lai Papa jong, peng he peng lou ham, Letnun jong peng he peng lou ham kathei in. Akei chu kasei ti le, ipot ha ven. Lhakhen kagei hun, kalei tol uva, bigai chu tamtah mi bigai kakibol bol in. Hiti chun, hinkho kachan keiya numei kahi. Hiti chun, kanu hin, na u te hijat, pasal numei thi jou kei, nangho jong kasong hih peh ve, ati. Ahile, akei jong chu, nilhah khat hi kahung na in ahile. Ahile, kanu, kei chu Pathen hou ding kathanom behseh in. Pathen hou vai kanu le kapa jong, dong lou va lheilut kahi. Lhakhat na chu mi thum ham cha khat khat ahi bou ve. Achu chu kathanom a khong te ding ho khu kathanom. Achu chu kalheilut le hou in a. Ahile, kapa hi, kapa Pakang hi, chuche laiya chu pastor ahi. Kaneo laiya va chu. Ahile, pa Pakang in, aphei, aphei tin, kipah kei in, Pathen hou chu aum dan in kam ahile. Ajing a thai ham hin, na kana in, thi ding in kam kit tan, kanu le kapa sei sei kasei. Achu chu ithoi kit u ta ding ahi. Ithoi u na dam tha le lut kit tan ate iti. Kang phet lom chu itha lut sah kit hon Pathen hou in kalut. Hiche jeh chun, keiu hi mi punglou te, mi vangse te, kapa jong kanu jong mi vangse ahi hon. Cha tamtah anei hon vangin, akeiho thum seh seh kahing doh uvin, ajeh u le papa u la hi te ve chu. Kei hi kahing ham ham e. Kakipah behseh in. Ka papa uvin Thangminlen ahin hin doh a tahi tuni a, hiche in hi, kei chun khat ja chu, iti uva chu, in lu khat jong ihi tauvem kati le, tuna hi ibol kit u le, kalungdong a. Iti a ta kan kote kadoh le. Ai, khat ja chu, kipa ma chapo ahi ati. Tuni hi in lut na ahi ti kit uvin, kei hin kaha thei to tahi. Hijeh chun, kakipah mama in, Nengboi a, kabongnu a, ipi kachai dam o, nangho la, Aizawl lang nache tauvin, ipi kachai dam kati a, igotpi in, hilanga khun kan koi in, ipi khat nama, mu jong kamu e, kan khai a, gari a kan kihetdoh ahi. Hiche chun, tuni hi, seithei hilam, Thangminlen hi, apun jong, api le apun jong, hom a hom chu, chu pachang se, ahin, akei jong, imacha jong, ana kahe he, numei chan khat le le kan kou va, kakhan in kou chun kei le le numei a nei hin. Tuti le kanu, kapa Pakang le kanu vei khun itou kei un le. Tuti le lhang na ngai suh kei u le. Sol le chu kahi tan. Amaho sol ta chu kama bang le. Ti a so iti uvin, ti sol kapang a bang le. Bu hung nen iti uvin, amaho na chen kan kei bun na en kan kha pon. I hom tho ra nung chun mei chang khat le le a piang kahi hin, su ko to ko i tho in. Hiti chun hinkho kahin mang in ahile, kei hinna jong katong thei pon. Butu kiti ho, changham ho kiti ho jong kathei pon. Ina hi, i umsa va en hon. En chu kahon thei in ti toh kakhai thei. Hiti chun in ngah le kam. Ka ti ti le. Neocha kiphatna lai, hiche ten. In khao phiu. Neocha kiphatna lai, in khao phiu. Adat chet dan khun in bol ve nai le. Ahile. Ati chun, akhe khe kapa Thangbul hin. Tam talu pi me kapa Thangbul. Kang kakikah mong le, kagolnu Niamlevah ho toh, kang kakikah mong pang se kasou le. Ibola nang kang kikah ne, min na rong ta chu me te. Ati ja na ja ti, ti ham, ti sei na ham jong kathei lou chu. Ati chun, kei chu kalung gim kei in ahile. Kalung hi, henu ipi kisohna, ipi kiseina ham o, min na rong ta, iti ve, kapa Thangbul iti nasei e kati le. Jan ni khat ni le, jan a chu na nite hung a chu iti. Achu chu ka nite chu ama nu hi dan a chu. Ka pa nu hi dan ni ding hi la. Ati chu kei chu ka lung gim kei jin iti dan a chapang kang kikah na lai a. Ajin nei dinga chu mi alo u ya ka tin ka lungdong kei in ti chun hinkho kan mang mang in ahile. Pathen lungset in kum 15 ngah ve. Ka khothei masanga ro ve kum 15 ngah ve. A kum 15 ka lena chu imo pui le ve. Na jong kitong thei lou, macha jong kibol thei lou chu. Ahile ka khonunga ka lhunna ho. Mati jang ho, nungah ho chun. Natong theilou, changseh theilou, nang ji ding e ti. Ka jachat lolo ni ti kigong. Ati chun hinkho kamang in. Ahin, kan kote ni lungset dan thu chu kasei nom jeh chu kan sei hin te. Akei lele chu mi kahi jeh in, jeh le le a, ilungset bang je, chahsahna ipui uvin, abang je na anga ipui uvin, abang le hum tonga ipui uvin, ikilhonpi lele ko kei chu, akineo vanga chu, menggang jat dan kai chu. Achi jeh a chu, isin thei uva ipui lele dan. Ata chu hinkho kan koten. Ale, achi uva, ka jinei ni chun, asei sei u le, ane lunghel valou va, ane kikap lhul dan u hita chu, ei la kho kithei lou, macha kithei lou chu, ipui ni uva kipetna chu, kan kote chu lunghel a kap ma peng peng dan hi le kilou u. Akhun, ei chu chapang behseh kihi nai le. Imacha lunghel, lunggim jong kithei lou vai, kiti chu ko chu hi. Achi hi, achi jeh chun, tuni, kapa hi, kapa le kanu hi mi vangse ahin, cha tanda anei hon vangin, apa pau le, akei le, Letlun le kahin lo, Letlun le pa pau le ti. Tun, ason a, Thangminlin, ahung dingdoh a, Pathen lungset a, in pha tabang a lam hi. Ka kipa behseh in, ka kipana kasei jou pon ahi. Hijeh chun ama jong, thilpha imacha kape lou ham Pu Mary le Thangminlin hijongle. Damsel hon un tin, ahita keiho numei um sunsun Khonem ahin, Lamyaneng ahin, kei kahin, kakingapna ding pen u ama hitan. Hijeh chun dam tin, inchen khosah phatah kei chan kisem in tin, kho bang tau hen o, kakipah e, kasei thei chun chun kita. Kipa umin, Pi Lhinglam ama chunga kipa thu isei uvin, program aban a chal kit tau hitin, tuhin pute phat akiti in, pute phat hi, phat ni hung hi ding dan ahin, khat hi, Pa Thangminlin pute, khat hi le anu pate ti ding dan ahin. Amasapen in, Pa Thangminlin dinga apute phat ana piu hite. Ka o so hin, jongle, tute ngailutna a lang chu, seithei kham kan sei ding hin tin. Amasapen in tabang phat pha eipeu, Hatchungnung Pa Pathen thangvahna kape masapen in e. Tuni hin katupa Thangminlin ahin katunu Mary, amani Pathen phattheiboh achanna hon mina mudoh thei ahi jeh in amani jal in jong Pathen kathangvah e. Thangminlin anu ka u hi kapalin, kei dinga kapalin, Sungping ahi. Thangminlin amin hi kakichu thei thei kom u ahi. Kapalin min chu Holkhothang ahi. Thangminlin min phun hi Tongkhothang ahi. Kei penna pa, kei pa min jong hi Tongkhothang mama ahi. Akisei a le, Holkhothang Thangminlin kitoh le thei, Tongkhothang Thangminlin kitoh le thei, ama. Kapa te ho, an min an kibah dan, min phun kibah dan chu themcha kan sei. Keiho hi, kapu te ho thum ahin. Kapu lenpen cha, Thangminlin nu ka u hi. Kapu lenpen cha. Tuna va, kipa thuseina ding hi ka upa, ka u Sonhol, Thangminlin nu, ka u Lamholing chunga pa hi ama hi ama u kona mi, tunin va pang ding tu. Ala ka u Lamholing noiya pa hi le, Tamu a amin, Reverend Letkhothang kiti. Kolgam a um ahin, Tamu a um ahin, ama jong apang jou pon. Ahin ka u Sonhol chapa Thangjin hi Relief camp a um ahin, ama hi chapang kahi, kei la kacha hi, ama hin chapang kahi nepa, thusei la sa imacha kasei thei poi, nangin sei nati a chu tuna hi. Achom chu kahi deh pouve, hijongle athil umdan chu themkhat kahin sei cheh e. Kakipah in hitabang nga houlim thei dinga Pathen in damna eipeh hi kakipah mama e. Kum 2022, April lam May ham khat chun katupa Thaminlen le katunu Mary in anu atepi kin khat abol lhon in Soheibung a kachapa Thanggin in a kei koma hung masapen lhon in, idong lhon in, anikho a phat alhai kin kakah e. Jao teitei dinga kakah. Mani hi isei a le lungset umtah, lunghel umtah ahi. Thaminlen jong hi achangsapi ahi, numei ni, numei thum. Kahet khel lou a le katunu Veikholing hi atahpen ahin. Kani chengkhom, Lakhan a ni chengkhom ngen be kahi ve. Abana noiya hi tunu Hatcha na. Hatcha in, Hatcha noiya hi Thaminlen na. Lelen katupa ahi. Lelen noiya hin Chingnu kahe in. Lamsi na. O, numei li le pasal khat ahi. Ahinla pasal chang khat ahi vang chun Pathen phattheibohna le Pathen lungsetna changin tunin ipu ipa khelkhah louna, thi le song kihel, leingoi kihel, hitabang noiya incheng thei ding le khosa thei dinga Pathen phattheibohna chan hon hi kakipah mi, kakipahpi mama. Hitabang thilpha eibolpiu Pathen chu thangvah chim lou ding, vahchoi chim lou ding ahi ti kaseidoh nom in ahi. Chule tun jong chapang chacha hon alai e. Pathen lungsetna, Pathen phattheiboh in tin chanu chapa nei be hon hen ti hi tuna pupa keiman phatthei kaboh e. Chung chon a chun Pathen thu Bible chang khat kasimdoh nom in. Hebrai bung 3 chang 4. In jouse chu mihem khat in asah lou soh ahi. Ahin ima jouse saloh pa chu Pathen ahi, ti hi katute nin jong melchih ding hon in kati nom e. Ahi chu ei jong Pathen saloh kibou ve, Pathen semdoh kibou ve. Pathen a kona in jong hitabang hi kilamdoh kisaloh ahi ti tunin kaseidoh nom in. Kavangphat dan hi, apute chang hi acheng thei, ahi thei, kam pouve. Akana kan thei thei kahi ve. Ahin katute chang hi kan van a le Pathen phattheibohna hung chang le kakipah in. Tun jong nala hung kijam hi. Thil keu ma jam kiporo le, toh kale song khole le toh kiseidoh hi. Ahinla katute kachate hon mun tina ikithopi pan, ipanpi uvin ahile. Tun jong in le lou kalha, kalha masang, meitei ten ibol genthei masang ma, tabang mama chu hinkho chu kimang thotho e Pathen phatna. Jalin tute ho eipeh le. Chua Mary le Lilin jong tu masang a hi jadang khat in kithopi hon ata. Kakipah mong mong e. Lou chona ding, alou le piang hal chan kanei lou lai tan jong amani piano khat in kipi hon le kakipah mong mong ahi. Aban a van kon numa kacheng ding. Van kon numa katute jong haosa te khu. Ama hung katute mong mong, kaselpi sungkon in, chulai jong kaselpi sungkon in. Amahon jong, an le ti don, ponsil, in le lou ngaitopi uvin tuhin van kon numa in kanei tan, van kon numa kacheng in. Chuchu, tute kanei changin, eikithopi ho, eikithopi nau le ipanpi nau ho hi kei dinga aitah sumil thei hoi ahipoi. Kakipah in, Pathen in phattheiboh jing uhen kati nom e. Tun, ipi chu ta jong le, kei le apinun jong, Katupa Thangminlen le katunu Mary hi pon khat le le kasilkhompi lhon ding. Ajeh chu kei jong sao khi ati chu. Alhalou uva sao khipi banga chu keini jong pon khat isilpi lhon kati. Hiche pon kasilpi lhon a kon hin amani jong cha le nao in jong Pathen in phatthei boh hen lang. Chule insunga jong hin Pathen loupina, Pathen Lhagao Theng chenna hihen ti kaseidoh nomin, adeh deh in jouva simdoh Bible chu in jouse hi mihem khat in asahdoh cheh ahin, ahi. Ahin ima jouse sahdoh pa chu Pathen ahi. Ti hi, katunu le katupan jong, ve chi jeng u tin. Tun apinu hung in lang, keinin jong, imacha hijongle, imacha kanei lhon poi, hijongle. Tehse hon, atuteu, alhalou uva, sao jong akhipi uva, phatthei aboh tabang uva chu, keinin jong kan bol lhon ding te. Hichu ahin, kakipah mama in, adeh deh in kasei ma bangin, atute ni, kaunu ahin, katute ni, abonchan, Pathen in phatthei boh intin, kaunu jong damsot intin, katute ni jong Pathen phatthei bohna chang intin, katute ni a kona, gou phatah, gou hoitah ahung soh na dingin, amani chunga jong phatthei kaboh in, chule taona jong kalhut ding ahi, kakhop jing ding ahi ti chu achaina kahin sei hintin, kasei khel kasei uva lam le, kingaidam u tin, isei kha u ma le Pathen in phatthei bohpi tahen, kakipah e. Pa Thangminlen dinga anu phatthei, apute phat napeh u hite. Damna phat pha eipeh uva i Pa Pathen thangvah in um hen lang. Pute phat hin minin kalo hon le, alo teni a-o hoilou cheh cheh hi. Lungdonna um thou hi, Pathen in alhan tutu ding nani. Ama jong chu itia kona o thom ham apenpi hilou ding ahi. Kei jong kapenpi hilou ahi. Chi dammona kona hung che ahi jeh in, ngaithem u tin. Pathen program hi tin gel jing u tin. Tuni Meitei ho program ahung che che hi kavet vet le, i program bul uva pat in pastor pan jong ana lo thei lou ding ana lo khan. Chule tua pu pan jong alo thei lou ding ana lo khan. Kei jong kana lo thei lou ding ahin kana lo khan le. Chuho jouse hi Meitei ten program kihou thum ding ahi, special a i gotpi dan u ahi tin kalah in. Amaho chunga kipa thu kasei got ahi. Thunop lai hile, kei jong chea hi, Thangminlen pute kahi pon, anupate kahin, anupate hina chun, nemlou, nenem hi ana umlou hile, pute kachan lou ding ahin. Nenem ana um jeh a pute kachan jal in, nenem jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Hiche tabang, kin hoa hi, kin pute dinmun a hi, kapen a pat ti jeng in katin, phat hi kana lo kha lou ahi. Ka u ana um in, ka u te hon, thi ni man ni hen lang, kipa ni golnop ni hijongle, hitabang kin ni le amahon ilo uvin. Ka u te ahung thei lou ni le, ka nao neo pen ka losah in, kei hin kana lo ji pon. Hitabang mipi kin lah hin. Ahinla, ipi ham boi ni ahi phat vang le, amaho chu khongai uvin tia kei kana din ji ahi. Mipi lah a thupha sei a hi kana din nom lou. Aboi phat le, boina hi ka din lou va ahile, aboina chu sang ding ahitai ti hi ka mu ji a, amaho ka dinsah ji lou, kei ka din ji ahi. boina asan nalou dinga chu, anem thei theina dinga chu kei kana din jia. Hitabanga kipa phunggui changgui sutna thei phat le, kei kakinungkhina amaho kasot to ji ahi. Hichun tuni hin vang, adang ho khatcha hung lou phat na chu, alou thei louva, kadin louva ahile, Nenem chu katunu ahipoi tia kalah ding khat ahung um. Hia chu kadin ahitan. Program ho extend ahung hi hi ahile kahung changin, chujong chu kati bangin meilhou chunga kipa thu kaphon ahin. Chule, hitabang Mary le Thangminlen in, in neilou, lou neilou a ana um lhon ahi. Chomkhat chu, hoilai Aizawl hitam a in kanei lhon e atin. Kaga che in, a in mun lhon hi mi a hi amanin akisah vang atin, kanung che kit lou ahi. Mi in mun a in kisah a, ka in hiti ding chu kanop hi a, kanung che kit lou, kache kit masangin ahin dalha kit tau. Hilai a um e, hilai a um e, tin in bahar a um e, tin hoilang lang a um e, tin. Hilai a in kanei lhon tai, in kasa lhon tai, anti a chun. A in sah lai lhon chun ni vei ham kachen. Ahile, tarik 6 ma in lut ding anti lhon. Hepa thing angai e, sauna ding thing ngai ding. Um nante, thing jong hung kipo ta tun thing kei jong um nalai e. Ima jouse kisutup na ngai. Tarik 3 nia hi rally che jou ahi. Kei jong pute khat toh. Na gari hin podoh, ken na gari kanei hin rally a kajao te ken thao thun nange katin. Kahung un. Rally kichai chun kahung pa lhon in, chai ong pi un, cha kadon lhon in. Kache lhon le, kavai kakhal khal lhon le boina kipan ahi. Toson lhon lang ilam lhon ding hi keini jong kavangpha, kalhaidoh man lhon in. Hitabanga chun program hi extend ahung hi kha in. Kan kilhonpi pa, kapu pa jong chun, oh, min chubanga loupi a bol a, mi kigo ham phe na chu chu asuboi u ta hila ati. Apu chu chu keu keu boi chu ahipoi. Kalunggimpi chu jole, an dalha uva jam diu ham ti kalunggimpi ahi kati ahi. Mi jouse ahung jam chun. Ahile nikhat hi, touna ipi ho koi jouse hi, apu in hoilang ham khat apu ti kaja. Kihon chang chu kan po uva, amaho kan bel uva kakoi uvin. Aman va pan hin lupna touna apu in hoilang khat akoi e ti kin. Hibanga in dapsa ta chu ajam kit le hoilanga ipi ilo ding tam. Ahivang chu chu mi ama kilunggel ahi. Gal lai a chu bol hin kiti ngailou ahi. Mi jong then hin ti ngai poi, ito kha chu that ni tale tha di jeng e. Hichu ahilou le gal kijou thei lou di. Ama chun aga koi doh in phan de tin akile po kit lhon ta. Hichu an sun lhon e ta chu. In chu an sun lhon phat in kile po lhon ahi. Isun lou a le kijam chu, sun phat le kijam talou ahi. Eiho koma khun. Hitabanga che in cement a som kihal a kisa khat um in, meithal ahung in le va chu kakinot lut jiji uve. Meichan in avu lou ding ahi ti chu katahsan uve. Keiho a lei kiloi ho chu meichan in avu ding ahi kati a chu kagel ngam lou ahi. Ahivang meithal ahung gin le kei vang chu in kadalha a, noi langa duty post nga kalhai hel hel ahi. Hijeh chun ka gari chabi hi saphap seh a kasathao a kakipoh jeng ahi. Kadalha lou beh ahi. Ipi jongle, hichan geiya boi laitah a jong chu tanglou hela bol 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 jing a, an jo lhon a, hiche thenso ding ati ni uva, amani jong cha kanei tan, kacha hin hepu ti ding mi anei am nei ham ti an holdoh lhon a, in holdoh lhon jeh chun, acha hon angailutna hon kachunga ahin phon lhon jeh chun amani pachatna kapen. Le, hitabang loupi tah a in khat kigongdoh ti chu mi a dingin ahoi ahoi poi ti kahe e. Amanin tukal jong chu sanga hoi jong jong lam jou lou maithei lhon ahitai. Hitabang jong nga le gup jong lam maithei lhon hi, imasang thu kihepoi. Ahivang hitabang hi, amani jong amasapen a alamdoh lhon a, akipani lhon tah a, achanu lhon in hepu ti dinga anei mi aume ti ahin phondoh jeh lhon in, amani chunga kipa thu kasei in, chule amani jong hitabang agondoh jeh lhon in, pachatna kape lhon in. Tuni chan gei hin, jouvin jong apupa na seinan, hahsa ngan thei kiti hi, amani koma che hi, kalha sei ti hi, mi kaja behseh poi. Pathen in kholhang thei dingin akoi hon nalaiyin. Kei chunga jong, asopi, a u anao chunga, anu apa mun danga damlou veise hijongle, hiche ho chunga jong kholhang thei dingin anei hon, vangphatna ape honin, cha le naovin avangse ti hipon, cha le nao jong anei honin, chule khangthah ahi honin, ijeh a pu nati bangin, aban jong jan ham khat nei be dinga jong kinepna anei hon nalai ding ahin, hiche jouse jong mipi jong ikinep uvin, hiche ikinepnau chu Pathen in jong lolhinpi inte ti jong hi keiman kaseidoh nom in ahi. Tamtah jong sei tapong tin, ne nem dinga apu kahi ti chu kakiphonna hi jeng intin, vangpha uvin tin, hiche in a kon hin, genthei chaga amaho lam hin jon jouse, noi hiva, ahung kipatna guilhun dingin, Pathen in kholhang thei dingin vangphatna pe hen ti chu achaina kaga seinom ahi, kakipah e. Lua puteni chunga kipa thu isei uvin, tuhin houlimna jong ahung sao lheh tan, ichim diu katahsan in, phat ana gei ta jongle, vahchoi la khat ana ngai kit u hitin, vahchoi la hin sahpi ding uva, nungah Vahboi, ama chunga, ama avelin kahin kou kit e. program a nam te hijongle avel a Pathen la hin sahpeh jiuvin, ama chunga kipa thu isei kit uvin. Program chu ana ve leu chun, houlimna chu houbung te phat jong akipe in, hiche hi achaina le kilhadohna le ankong taona hi head deacon pa in ania ahin lahkop ding hitan tin, tuhin phat themkhat aum nalai jeh in, ama hi saulou ding phat chomcha, Nu Lhingvei, quarter a kon aman phat ahin thum chin chomcha ana peu hite. Amasapen in hitobang phat pha damna eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe in, tunia Thangminlen le Mary le insung mite ngailutna jal a, ngailutna kouna kinei ho jouse, namel u kamu jeh in nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Kipa um lheh jengin tuni nikho hi kimu thei dem, kimu thei lou dem tia ilunggim lai tauvin Pathen in phat pha eipeuvin, asei masa hon jong asei tan, thu kisei ho, la kisa ho igel le, mi masate ho, pate, ute ho thusei igel le lunghal jong umin, kipa jong aumin tunia hi. Kei hin kum 20 masang ho chu kahepon kum 20 val Thangminlen teni toh kahung kihet nau le hiche insung toh kahung kihet nau, neokhat kasei nom ahin, Lilin hi amin tah in jong akikou khapon, Helen, Lilin kiti ahin, ama hi mi jousen Helen phatdan, Thangminlen phatdan itiuvin ama dinga ana phat ji lou jeh hin, ahinkho ho le aphat man a inchen ho hi mi jousen ina punauvin, mi jousen ama inchen ding hi ina dei uvin, tuni hin kagel le kakipah mong mong in ken jong imacha kakithopi jou lou, imacha kapeh jou lou, nikhat jong akipana ding neokhat jong kabol jou ji lou vang hin, keini nucha kingailutna jong hi achom be ahin, tuni in hitobang in sah ding, lou sah ding, in lam ding ahin sei lai ahin, henu hitobang lunggel kanei in hiche mun kave in, hung ve in kave hite ti chu thil khat angaito le amasapen in kakoma asei jin, hiche lai in mun jong hi insung mi dang dang ho sanga hi ken jong kavet masat pen nom kasa in, kalung alhai in, apha e boi, hitobang lunggel nanei a, tohgon nanei a hile Pathen in napanpi hen, Pathen in nalhonpi hen, boldoh teitei in ti chu kana kitilkhouna hon ahin, tuni hin ama kasei bangin, mi kam tamlou, thusei tamlou ahin, kasei bangin, akipana jong aseidoh thei pon, alhasetna jong aseidoh thei pon, aphatchomna ding behseh jong akiha seidoh thei pon, kasei ma bangin mi thunung ahi jeh in, ana thunun khel ji phat le akilungkham in, akilungdong in, hiche a hin tuni hin kagel le kakipah mong mong in, kakipana chungchon ahin, tuni a hiche insunga chanu Thingboi, inneipu Lalboi pa toh hin kum 20 val kahung kihetto nau le hiche insung kahin chutlutna pat a Thangminlen in chen ding le ipi ham khosah ding hi asei tam pen le akihoulim tam pen kahi hon dingin, apa gindam lai a pat in jong Thangminlen in chen ding le ahinkho ding hi asei tam pen le amitlhi seng pen le atao hat pen le achunga boi tam pen ding jong hin kakigel kan jong aum thouvin, tuni hin a u Thong le Lalboi pa jong hi tuni hin Thangminlen ilo ding ham ahilou le ipi ibolsah ding ham ti a insah chungchang hi ana ipi hijongle hiti hin kana kihoulim jiuvin, tuni a hung soh theina jong hi tuni hin ken jong keima mimal hina a Lalboi pa chunga hin kipana sangtah kaphongin Pathen in phatthei boh hen, kati nomin, tuni hin hitobanga apu te ho jouse ajana le angailutna hi Lalboi pa chunga jong hin ken jong kakipah mong mong in, tuni hin Lilin le Mary in hitobang in le lou ahin lamdohna chunga jong hin Mary jong hin nasatah in pachatna kape in, ama hi ipi ham, thil khat agona, thil khat angaito ahile, haithe thu mihem ahin, in ahin sah hon lai in jong hiti hin sum hol, pai hol jong ahah nin, akam phal in u le nao ngailutna le, ahilou le u le nao, hitabang hin golpha loipha, akisem thei in tuni hin jong Mary jong, insunga, pachatna sangtah kahin pe in chukit le ipi ham, ama insunga mi unu, ahi le mi upa ahina hon ahin tu mabana jong Pathen in in le lou phatthei ahin bohna hon, chungchona hi insung pumpi a hiche tunia ithenso Lakhan Cottage iti Lakhan insunga dinga jong hi mi unu mantam tah ahung hi a, anoiya naote ho jouse kingaina le lungmonna ate akhang a u anao, kingaina phatah ahung hi toupeh hon ding hi tunia hi katepna nom le kakipana kasei ahin, kaseina chunga thusei them jong chu kahipon kalunggel katoumuna tampi kagel in kadindoh le ima jong kaseidoh thei jipon phat jong asao tan akino tan, tuni hin, tunia hitabang phat ichan theina ho lah a hin Lalboipa chunga jong hin kipa vetsahna, neocha khat hi lentah jong kabol jou pon sei maimai sanga chu neocha khat kakipana kahin boldoh nom a, chukit jongle Mary in jong hitabanga insung mi ho jouse angailutna le mi unu ahina mabana jong hitabanga hi pan ahin lah toupehna dinga tuna hi hichan inchen nahin semdohna le hichan, ihung lhun theinauva hi mabana jong, Pathen in, phattheina bohna dinga katao hin chukit le achaina a kasei nom hi thilpha ijat kibol henlang ijat kingaito jongle Pathen inei louva, Pathen ihet louva hile, Pastor pan asei hin pute ho sei ahin, tuni hin ahung jouse ahin, insung mi ahin, tunia hiche in, na ikikhop bang uva hi insunga ngaidamna, insunga hi kingaidamna, ngailutna hi inei uva tunia kipatna insung hi kinahna kiboutamna hilou ding, u le nao a dinga kingaina le insung kingaidamna nikho le thilpha boldohna nikho a ipatpeh dingu hi tunia insung mite jong, katepna nom ahin Pathen in, phatthei eiboh u hen lang seikhel seihinglel aum a le kingaidam u tin Lalboipa hung o. Neocha khat ahi bou ve, kakipana jal a. Program achaina lang nagei tauvin, tuhin kipa thuseina, Pa Hemmang Bepa ama phat ana pe tauvinte. Program a hin Bepa phat hung hile, phat hi kichai rei tai ti lang hi. Mi jouse kipa diu kagel in, program chu kana gel sangin asao jep in. Tuni hi adingdoh sun hi kavet nai le, Pastor pu hin, apute ho hin, kei kahin. Tarik um a chun program hi nakibol le kei jong abepa kadin lou ding. Ahinla phat le nikho hi hung kitol in tunin abepan kading thei in. Tunia thusei ho leiset hilouvin, hung jouse jong kipan titi hi kahin phondoh hin tin, bepa hina dol a sei ding tamtah aumpon, kipana thu iti bang uva chu, abul a patna hi hung ding jouse hin kipana thu sei hitan na. Ken chu nang chu sei pong katin. An neh di dan hi, itouna mun cheh uva, ina neh diu hin tin, tuchan lang ho, an lang bu bol lang ho jong le. Hilanga hi in lop khom uva, hilanga hi potdoh talou uva, itou tou nauva, ineh diu. Ti khat hi hin, chutah le mi hi, vohsa khat akihon in, nga khat akihon in, koi tabang vohsa neh thei lou. Nga hi neh diu hin tin, chule achaina pen in, khosung mi ho hi, mun dang a hung ho hi nehsah u tin, agam lhabeh chu hipon, ahijongle, kingailutna vetsahna jal in, khomi ho hi, anukhah pen, ana neo titi chu, kipana thusei hijongle, ankong thua kahin chai kakipah e. Tua hi, kilhadohna le ankong taona hung hi ding ahin, Chumasang chun, tuni program imanna sung uva conduct kahina a, suhkhel, bolkhel aum le, Pathen mina ikingaidam diuvin kahin temin, kilhadohna la hi, phat ahung gei tah jeh in, ana sat da tau hitin, tuhin kilhadohna le ankong taona chule houbung te phat hi, Pa Khamjang houbung head deacon ama phat kahin pe e. Phat hi keihin thum kahin gop ding ahi. Ani kihethem u hitin, sao maithei, sao lou maithei ahi. Ahijongle, ipi na hijongle, tuni program sebulhin a, insung mite ho a kona hin, chujongle insung mite langa kona kona ho, midang dang ho a kona hen lang, ipi hijongle, hitabang kin lolhing tah iman thei jiuvin ahung ho jouse chung le insung mite ho chunga kipa thu kahin phongin, chujongle kipa thu hi amani hi khosung lang hile sei ding asao jep kit in. Houbung langa hi sei ding kati le hiche in hi isei le shortcut a sei ding ahi. Hiche in hi lha thum kah asa ahi. Hia chu sei hi shortcut na hin sei ding ahi. Ahile sei ding behseh aumpoi. Anom nai kasei thu ahin. Hijongle hitabang khosunga, houbung sunga, in hi anom lai khat in apangin, chujongle in neite ni hi houbung mipite lah dinga jong kineppi khat ahi lhonin. Hichun, houbung mipi thakhel in kipa thu kahin phongin, chujongle thilpi neocha khat hi houbung mipite min in kapeh nom in. Hiche chun taona iman masang uvin, houbung treasurer nu ahin, chule society sunga lamkai ho, ama le ana dingdoh cheh utin, hung dingdoh cheh utin. Hiche kipana thil chu neocha khat ana pekhom utin, chuteng le aban na chal kit uve. Hung dingdoh u le. Adang ho hi hung ding ngap lou dan ta. Lilin le NAP in sing, in neite hung dingdoh pi u. Hiche houbung langa kipa thuphonna hichan chun ahin tin. Tun phat chaina le ankong sokhomna ding taona kiman nei nge, taona namang. Ka kipah uve ka Pathen. Phat sot nung sanga in neite hon lunggel ana nei ho. Tuni hi muntina boi jongle, boina umlou hela, mipi hijat cheng insung mite ho, chule muntina ngai a kikou ho cheng ho toh phat kahin man nauva, apatna patna, achaichan gei phat neipeh uva, chule phat te ho hi chai thei ta dinga phat neipeh jiuvin, namin kathangvah uvin ahi. Chule tuni nikho hin insung mite ho a konin, ahung kikhom ho, akikou ho jouse dingin, ankong ahin sem un. Hiche ankong kisem ho hi, ahinna ding ho jouse dinga jong, damtheina, phattheina, ngailut ankong asoh theina ding jong, hiche ankong ho jong, nakhut thenga kahin lhan in ahi. Chule hilai muna kona hi hung kikhendoh ding kahiuvin. Hilai muna pat a kipatdoh a in lam jon ding ho jong, alhun tah a seiva nangman umpi a, chule aum ho jong damna neipi dingin katao kit nalai uvin ahi. Tu phat tah in ankong kasokhomna ding hen lang, phat kachainauva kipa thuseina hijongle kataona ho lungset tah in neisanpeh dingin eihuhhing Jesu Christa min theng pan kataovin ahi. Amen. Thilpha imu bang hi koiman amu thei poi. Ipa gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Eikhen ponte, ima chan Leiset gou thilpha le a lei.